Jisu Khrista-nü yore sünü abi tikehnung. Threza lazarüti, Tsingrangba yunü yore. Nguchiti nguchinung kukhang khang trung lile. Yapsinü lirüti shema, sünung bekhyah chiroko. Nührü nguchi kunü Khrista tu hechisoh. Bekhyah kuthsi ako. Hila, bebürüti, bebülarüti, Tsingrangba chah yutsürüti khütoi shibülung liro, Tsingrangba-nü nührü alaa müwajüng. Ihnü iya kang yukhi yode, nührü lasih king khangthunü, hita iya kang yukhi du mahba, nührü pressure tikehchoba mii nü thsanung sü kohlenung. Lasih king khangthunü, nyinü yasong yere, ihsa akang hita, ihsanü Bible la, Israelti Egypt limih lanü, Kanan limih yangchitichoba yukhi thapre. Tsingyurütinü tsingyure tanye hütsüti ihsa parü akang yukhi, pü ihsa apümnü nyichehsoh yere. Akhi kikya, akhi kikyanü ihnü bekhyah khümchonü khyünung mükapnung, hütsüeko. Ih khüta iya kang khüta Tsingrangba-nü, iya kang khüta khümchonü nororünang, ihnü hütsü yong yere. Khübi khübi lümtingde, ihnü atsa ngucho tusü mühle. Tsingrangba nünü tuepü ih hitoi mükhyaroko-nü ihnü Tsingrangba te anengsecho khübi bile ihnü question thsare. Iya kang hi ade hila yanungba nyitsarü akang khüdu mah. Tanye Tsingrangba-nü asanü noronü yasohbare. 2007 la, sanang, amüla sanang ko yongkha sanang. Aba mah, azirüti alümchinü müdhele ih yongkha khüta yongcho, salima khüdu khüta tucho, nührü apümnü müdhele. 2007 la, yongkha sanang chüroku, hütsüba bekhyah la, tuisangchinü, ih, bibiba, mükhalang amüdherünü litsingla au, mükhalang, hütsüri mümüdhenü threlimong, Dimapur la liba sü sakoba, tuisangchi tangchinü, telephone thsamüladanü, roko. Hütsütade ih asü akang mümüdhe, Eden Hospital la yüpchonü lile. Tsutpurüti jünirüti shibülung alongdi mülicho tsü, Tsingrangba ki sobe khalang, yanglang, phamüling thsanü mühichinung nü arüh meeting thsa ipehnung mii nü chota pehko. Tanye, Tsingrangba rü atsa thsacho tsü, hütsüba atsalanü, ih Tsingrangba-nü ih kyangthsacho, ih khümüsucho. Bible la, Mathi 19 arong 26. Hi nyitsarü nengdang amükohnung tanye Tsingrangba nengdang la apüm tsü akohnungba thsanü liba. Hütsüba bekhyah la, ih Eden la lide. Doctor tinü surrender thsako. O, adela ihrünü anguchinung dashi nguchibiko. Ihrünü mükoh. Tsingrangba kihla du zilenung nü konü doctor nü declare thsako. Hütsütade kuchirü, tsuzarüti, tsutpu jünirüti, tsokhuta ih müdherütinü, tsokhuta dangkhidangnang ko, o hütsüba tsü dangkhidangnang lalingnü Tsingrangba-nü ih kang khümchochoe. Sako ko dangkhiba atüba tsü ihnü khütang study thsa lümtingde, ih nengdang. Hütsüba bekhyah 2007 ih sakoba dangkhiba tsü, ih fü hi tsü yongkha nengdang asacho thsachoba thsachoe. Hütsüko dinü 2007 la hütsüba thsanü khu yongkha pehchoba, ade ihnü yongkha chah müthsapai, hütsüeko ihnü lümtingba tsü tueko ih akang, müiku la liba sakoba thapchicho konü, lümting study thsa rode conclusion ba tsü, yongkha nengdang ih fü hi tsü asacho thsa, hütsüba asacho thsacho thsae ko ihnü lümchire. Anyüla, nührü apümnü müdhe ipe raba hi. Ihnü lede yuzi thsare hiba, singtang sha yaba yuzi thsako, ipu nü lichoba, ipu chinü lichoba atsa. 2013 la Mumbai lang wü operation thsalung khu, hiba hiri apüm khüta tikehcho, ihnü hila yuzi thsapehko, hütsüeko, ihnü hütsü thali thalinü yuzi müthsare. Ihnü hita lümko. Ih hütsüta 2007 la yongkha pehba. Yongkha pehnye sü sali tsüla ihnü tutu turo cho tsü Mumbai la hila müsa chüroba athenung wüde minü. Hila Dimapur lanü flight la tsü Mumbai la la tamol ngunung mare tsü pü tamol kha biba. Hila müsa hila sali tsunü flight la wüba operation thsaplung chwe. Operation thsaba ibenü atu atu mütsade ihnü lümko. Khode ibe hikyarünü longye pan khüdu, longye mütsa tsuba, hütsüba khang sali mütsunung. Ako itsü hütsüta lümko. Ta khode ih hiba kyangcho radiation dikehcho, ih ha apüm trümnü kang, sünü kang cho tsü sali tsunung tsü amükohnung. Ko hütsüta tsunangba rü program thsachoe. Hi, ri hi tsü longyep sali mütsaba tsü süsohnung tenü la, ape aha tenü amüka shi mütsaba, anyali yoba jünung e konü tsunangba rü alümcho thsachobai. Hütsüeko, ihsa chah atsa arüh tsunang khüdu tikehba tsü tsunangba yo program khüdu lilenung, nü thingdi khüdu lilenung, nünü hütsüba du tsü longrinungba mah konü, mükünyangnungba mah konü, hütsüba du tsü Tsingrangba rünü ih chah atsa hi, hiro mütosohba tsü, abi yo program tu, abi nü thingdi tu, konü hütsü du, ihsanü lümthingnung, thsatalenung nü. Hütsüba liroba, adesü 2019 December to 2020 January kala, ih yo liver la tumor chüroko. Hütsüko upai mühle, Delhi lang refer thsako, Delhi la wüko. Tumor tsü, ata tabe jiko, tunü RFA ko tire, hütsünü tabe jiko. Tangi hütsü tabe jiko, tangi doctor nü yoba tsü. Nü yo liver hütsü khüta khüta nge transplant thsanung bai. Ango ite tsü yoko. Khode transplant thsanung, hütsü te doctor banü yoba tsü. Hütsüeko, itsurü, initwa ihrü lümdabu, ihsa kihla si mühle, liver transplant, kha donor yangchinung bai, khütanung. Khütang phamüling thsako. Phamüling yola atriti, phamüling thsa. Doctor ba tsünü, nührü khode program thsaro, khode transplant thsanungba. Hütsü du tsingdhingrü bai. Hütsüeko, kihchi dhingba tsü, ya e, doctor ba. Müinü treatment thsanung thsa khanglang. Müiba thsajang. Ta münyo dhing durü bai. Transplant thsanung bai re. Ango la, hütsüta thsako. Transplant müthsa, ihrü chotako. Ya jilanü chotako. Ya Tsingrangba khyang khako tsü jünung. Ango rocho tsü, chünye hila, nührü bete, Tsingrangba-nü khümchochoba, akang, ya ngusohrü bai, yo ngusohrü bai. Hüta roko. Tsingrangba-nü tashi khümchonung rore. Tu müsa liroko. 2022 la desü, thali, ihnü nu important thsa, Tsingrangba-nü khüta thsayahiya nguchirünü, abinü khümchonyerü, abinü müirü khüta thsayahiya lanü khümchonü ihnü yonyeba tsü hi lile. 22 la tsü yo, hila operation thsako, hila ulcer, müsa chüro du chürorü bai. Hütsüeko doctor yanglang adrong bibako, 2022 la tsü mükyüba atsiba kang tsü biopsy asang bi thsako. He cheli, shula chürorü bai tsü shula tsü mükyüp cheli, biopsy dhingli, asang bi dhingli tsü, ya shula chiriba mahla, tu amütsa mühle, rorü bai, tanye müsa tsü mükyangrü bai. Chakang, müsa tsü shula tsü kha atiuba chürochonü, chakang thali March chonü la, doctor yanglang wüko, doctor-nü hütsü tsü thali atsanü hichinü, mükyüpchinü, shula tsü tsichinü, biopsy müthehchiko. Kola, biopsy müthehchiko, aduko biopsy tsü jingyako. Hütsütade, biopsy khode rilo rochonü, hilang tsü cancer. Chakang e, March chonü la, mükyüba thengke nyümong. March mükyüba thengke nyümong. Result roba tsü. Hilang tsü verrucous carcinoma ko tsire. Verrucous. Hütsüba tsü tueko chüroro khanglang, sali mükhüdu tsurü, sata tsurü, yongkha yongrü pila, hütsü chürore bai. Iya de mütsu müyong, tanye papa de ihnü, rungnü müba tsüba sü ade anuchire bai. Ade yongkha yongrü, sali mükhüdu tsurü, hitari pela tsü, hütsüba tsü, cancer hütsüba tsü, chürore bai. Hütsüeko doctor banü yoba tsü, Atsü khüdu tsü cho tsü atsü ahechi la atanü hechi tsü ku, tanye, Guwahati lang wüng, ako PET scan ko khüdu lile, PET scan khyang. Akonü yocho tsü. Hikonü, Guwahati lang tsü wüku. PET scan tsü khyako. Tsingrangba thsayahiya amüdhe tsü ihnü documents mii biko roche. PET scan tsü June tarik 12 la khyako, chakang ati tsü. Ko hütsüta PET scan khyade tsü ihsa hila khürünü la müdhele. Müi khüdu thrajüre ihsa füla. Ko hütsüba müi tsü radioactive konü tsire, hütsüba müi thrarang jüba tsü cancer za khüde dire linü hütsü yangchi würele. Ko abinü shining jünung, hütsünü signal jünung. Ko hütsüba la tsü doctor tinü examine thsanung. Hütsüta PET scan khyangcho tsü PET scan khyanungba, Guwahati lang khüdu. Hila ihsa general dikehrü, ima sabungnü khütang itroku, ihnü mümüdhe, abinü khütang guidance thsaku, telephone number lüpcho, chonü, ih hütsüla wüko ngu khyüsohko, abi tsü khütang künyangre. PET scan khyako, hütsütade result la chüroba tsü, nü füla cancer mühleko, cancer mühleko nü chüroko. Tari March mükyüba thüngi 2023 result, vigorous carcinoma, nü bela cancer tsü lekonü, chüro jüko, thaliba khyade cancer free, akonü result chüro leko. Hütsüta Tsingrangbanü, thsayahiya lanü, nguchiba tsü, hütsüta ihsa chah nguchire. Khode anyüba cancer hi detect thsachoba ihnü müdhechonü, papa langde 2012, 27 November nyümong, nyangya atsingse lang, ih melang khüdu melangcho, ihnü melang melangko, ilaj ki mükoh robai, hütsüeko ihnü sanyaba tsiko, ai, sanyaba, pastor ba, ihnü melang khüdu melangko, ako ihnü hütsü ata mümüdhere, te ilaj ki lenung tanü lekonü, ije thapta dangkhidangnang kyonü ije shichoko. Melang khüta melangcho khanglang, jaka khüdula ite tsichiyade, itsalang labi, kuri amüla, athing tang, anyarüm, amüla khüdu, hila, ihsanü noksa la, ngucho khübibi drawing la, drawing the artist of dokan di la ngure, hila, akikhang, amungthi lanü, aja khüdu chüroko, arung la, angudung lanü, aja khüdu chüroko, aja angekeba, hilang tsü yanü, itsalang tsü yanü ihnü ngucho. Hütsü aza khyabade, kiting amüsa khüdu shireko, hütsüla ikhi thachinü, ngubi zangzang rachicho tsü, hütsüri tsü, chichinü tsü phuko. Hütsü khuyinü, yuva khüdunü inang khila yorobai. Nünü ade nguba, kuri chah aja ange khüta chichonü, hütsüroh-i nü chah aja ange chinung eko yoko. Hütsüko la, adesü aza chahbade, yuva khüdunü ite yoko, Sangtamrü ku apüm te, homanü, kutuza, mütavi khüdu khüdu thsa, ango, anyüzilang, nyitsarü apüm Sangtamrü apüm shichiba, hütsüde yaba, khi khüdu thsa. Müjanü khi khüdu thsa. Nung, chi thsanungba yo, akonü yocho. Khi tsü khayo, ta la khali, alimih la nguchi khüdu, nguchiyale, hütsü nü chahnü, chürosoh, khi atazaba tsü. Hütsüta ite yocho. Hütsüeko ihnü yoko, ai, Sangtamrü apümnü la hütsüta khi hütsü mükohnung thsaya. Hita le yole khali, abinü nyükhüdunü ite yoba tsü, ninglang river, ninglangrü chüronung, ko ninglangrünü tronung, ko khütang lang ye melody thsanü, hütsü khi tsü thsachinung e. Ako, hütsüta ihnü melang, melang choba, lümchinü rode. Aja ange chinung e cho tsü, ih nyitsarü khüdu fülanü, papa la, cancer nyitsarü khüdu akang la, atamata khüdu la chürocho minü hütsünü abi akang chüroba tanye. Cancer ange pita shi, tsü hütsübanü ih attack thsaba. Hütsü aja ange chiba ihnü hütsü thsaiko lümrübai. Hütsüeko, cancer nü hitoi, tsi mükohba attack thsaba, ade tashi akang yoba jüba hi, hütsü mülang hütsü, ihnü hütsü thsaiba, ihnü lümchiroroba. Bible la Job shiti, Job shiti, sangreba sang arüh thüre müyala, hita yonü lile. Tsingrangba-nü lonely, lonely chotange sünüsü münyire, akonü Job shiti la hüta yonü lile. Tsingrangba-nü chotaba tsü, Tsingrangba-nü ihsa te chotaba tsü, hey, ko ringnü ihsa te müchotare tange, ihsa mülang la, ihsa nangchi la, ihsa chela khu, ihsa tsurü khu, river khüdu khu, dikehrü khüdu khu, choyorü khüdu khu, lang thüre lanü Tsingrangba-nü ihsa te chotare, tange ihsanü chotaba, ihsa te chotaba tsü, ihsanü khodesü münyire. Ihsa hiroh-i tikehnungba tsü, Tsingrangba-nü ite yobeko, nü chah atsa alang tsüri tikehnungba yobeko. Tange ihnü, hütsüba mülangba nyümong, Roma ko nyümong ko tu, lenung tanü choma le, Tsingrangba te, hiba family hi khami bejangba ihnü, mükichi ting mado. Hütsünü, Tsingrangba-nü, nü chah tikehnung koba tsü, tikehre, tikehchoe, hütsüeko. Ihnü chanyang hila pekha kyo lere yong yoba tsü. Icha arahkhehba hi. Ih müling nengdang mah konü, Sangtamrü nengdang mii thsacho thsae. O Tsingrangba-nü Sangtamrü khu, tunü nguchi khürü asi nguchi nyere thsae konü. Ih mülang, ihnü ade tashi digest thsa ting lümting roba. Ko ade icha tikeh roba, hütsüri khunü, ihnü Sangtamrü te thsachinyaba tsü. Ihsa akang mülichinung mükapnung. Tsuba yongba la thsanye, lili la thsanye, ihsa mülichinung mükapnung ko. Tsingrangba-nü ihsa chah anticipation, alongdi amüla lile ihsa Sangtamrü chah e. Ako hütsüba Tsingrangba-nü ihsa alongdi, ihsa chah yubaba alongdi tsü, ihsanü müsi interpret thsare, müsi thsa mülare, müsi bichire. Hütsüeko. Ihnü hija iya kang yude chah lage yo yoba tsü. Nü ko icha Tsingrangba-nü, tunü lang khüdu atsa nguchinung anticipation, alongdi khütang lilenung, hütsüba Tsingrangba yo alongdi tsü, ihsanü müchangnyang jüba, ihsanü hütsüba alongdi tsü Tsingrangba-nü anticipate thsaba tsü tu, Tsingrangba-nü ichanü khenyaba tsü tu, hütsüba tsü ihsanü yangchinü, hütsüba tsü tikehjünung mükapnung o konü, Tsingrangba-nü khüta iya kang khümchonü rochonü hütsü yuri thsa, hütsü thsa lagi achachiba yuva khüdu roh-i ihsa chanyang hiba pechala, ihsa Sangtamrüti te thsachire, lithro 70, 80 la, nü shibülung cho hila pümle, nünü yuchiba, cho müchiti te, ihsa Sangtam limih jing benung, ko Sangtam limih jing, amülichi khüta charo khanglang, hütsütade Nagarü, achangchangnü Naga limih kyang benung nung, ihsa Sangtamrü chahnü, tikeh, tunü nguchi atsa khüta tikeh, nguchitinung, tikehnung o konü, you repeat to ye tanye the loli, loli, hütsü achechoba khu, nührü te, chotare, Tsingrangba-nü ayuchirü apüm müwajüng, müso. Hallelujah. Ihrü khümje jabung akohrü kang Tsingrang. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilüm thsayahiyanü. Nguchi amüla nguchi. Müikula libati. Apüm nünü release thsajüng amüiba awa. Nünü lechejüng ako. Nü ninglanü amülichi amüla kyangba nguba. Müiku yangchinung mahba. Hiba amübükuh yangchinung amüiba awa. Nünü lang khangdujüng nünü tongko rako. Müiku müyangchinung amüiba awa, nü amübükuh yangchi, amüsaba kula, künyang longphinü ako ngunung la mütsa kyo. Jisu, nünü kyangjücho, hiroh-i yuzi thsa, nü ninglanü nohlüm mütsa kyo, alimih la lirü thsachonü, ihrünü müiku yangchire, doctor yangchire, ako medical science nü külüpchehcho tunang hütsü yangchire tange. O, amüiba awa, akyang jürü, kutsap jürü, Tsingrang tsüla nü thsachonü. Nünü, kutsap jüba la ihrü künyang longphinü wünung, amüiba awa. Hila ro müpümrü, khütoi, amüiba awa, müiku baba la, ako palu kula, chongnung la, tothsa, phamüling, longrise, lümdanü, akyangba, künyese liro, amüiba awa. Nünü arüh chah thapang, ako nü Jisu Khrista thsayahiyanü, hütsüba atsalanü akyangba nguba, nü ku yangchironung, nünü lang müza khüdi khangdujüngba, nü khehla piyocho, akyangba, sure, tase, kutsap, chingchocho, ko dangkhidangnangre, uwa, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Amen. Nohlüm kherü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Nyingliba bekhyah Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsanü thalinü nyichonung müküpnung. Ihnü lede nünü khichinü yaba azengtacho khüdu hiroh-i khire. Luk-nü thracho akhi 17. Luk-nü thracho akhi 17 la Jisu-nü nyüh 10 kyangjüchoe ako arüh 11, 11 lanü hita thra lile. Ihnü Luk-nü thracho akhi 17. Luke chapter 17, verses 11 to 19. Tsingrangba yunü hita yo lile. Jisu-nü Jerusalem lang züdude, abinü Samaria ko Galil kala lurü pong tsicho, ko abi yang khüdula züdude, müphirü kehrü nyüh 10 ro abi shirücho. Arühnü ashula yapa züdenü yocho, Jisu atsingurü, ihrü te müing. Jisu-nü arüh ngude yocho, wüng ko nührü jangjang bebürü khyang dhingsoh. Arüh wü yade, hi khütang adongdenü. Arüh wü yade, arüh müsacheh khangcho. Arüh yola nyüh khüdunü abi kyangcho ngu yuva amülanü Tsingrangba nengse thalicho. Abinü Jisu jingcha mükhukeh anengse jücho, abi tsü Samariarü thsacho. Hütsüde Jisu-nü yocho, nyüh 10 müsacheh jücho mahrüdo, aparü takula khalo. Khütacho yangpirü khüdu, hibi tunü thaliro Tsingrangba khyang anengse jünung kangcho. Ko Jisu-nü abi te yocho, shemüsung ko wüng, nü yudsinü nü kyangjüko, nü yudsinü nü kyangjüko. Ihnü aparü English la sü version asang ihsa Sangtam yu khüdu du lile, ta English version asang lanü ihnü hita khinung. Akhudiba Revised Standard Version ko khüdu lile, hütsülanü hita khire, ala tsü 19, tsünü, 19, 19. Luke chapter 17, verse 19, RSV. Then he said to him, "Get up and go on your way, your faith has made you well." Anyüuba sako tsü New International Version, NIV lanü hita khinung. Then he said to him, "Rise and go, your faith has made you well." Achangka tsü same verse ba tsü Luke 17 verse 19, King James Version. King James Version, KJV ko tsire. And he said unto him, "Arise, go thy way," hinging, "thy faith hath made thee whole." Ihnü chenge changdanyeba tsü KJV, King James Version, hilanü khüdu throcheh lile, "Thy faith hath made thee whole." Abalala well, well. Kyangko, tsako, hita due, tange KJV lala whole ako yo lile. Apüm, hütsüko ihnü, hila, "Thy faith hath made thee whole." Hilanü, ihnü throcheh ko changdanung müküpre, ade khai khiko, hila, NIV, RSV ko KJV, hilanü throcheh ko khiko, hütsüko, khütapü apüm kyangnung. Ade ihsa langnürü khüdunü, Abüdongba Tsingrangba thsayahiyanü, apu akang apüm kyangpehko, kyangcho du mah ta kutsup yoba jükhu, ako apu mii ngekare. Hütsüko Sangtamrüti, Abüdongba zehchola akohnung eko, yuje cho, Abüdongba te khüdubi tu nyingcho chonang, khüta kyangjüchonang, hütsüta wübai ko, Sangtamrüti. Ako achehchoba yu arangcheh jüko, hütsüko hilanü müchikehnü Tsingrangba yu thali bekhyah akhikya ala khyünung kohle, tange Abüdongba nengla nünü dangkhidangnangnü nyisohnyüre. Khode ihsanü ahi azengtacho thing müthehchürünang, ahi azengtacho la müphirü, mahkhang la tsukhangrü, leprosy, lepers, leprosy ako sü tsile. Khüdubinü hiba müphirü, mahkhang tsukhangrü hi tsü chokehchola changnange. Ako arühnü khichinü rochoe. Sürü müphirü kehro, sürü tsukhangrü kehro. Arüh la, khüdubinü Tsingrangba chahnü chokehchola. A punishment for a sin and divine curse. Hiri müphirü tsukhangrü ako yoba tsü nünü müdhe lile. Aching sasa lungnunge. Amüyungza mahkhang la akheh, mahkhang nangku, nüpong, hi apüm sasa lungnunge. Tange hila, ihnü hiba tsukhangrü, mahkhang la leprosy nengdang, chengyang shomang kala, yangchicheh wüde, ihnü yangchichehba ko apümnü müdhe lile ta proof thsaba khüdu tsü, hiba tsukhangrü, mahkhang müphirü hila, müto thsarele, müthsarele. Ikheh sasa lunge sü, imüyungza sasa lunge, inangku sasa lunge, tsusa azanü, anüpong, tsusa lunge, tu müthsanung. Afala, khehchehnü, aza lungza adela tsukhange, hütsü tusü müthsanung. Chokehchola changnang. Hütsüeko hitari atsa khüdurü la, ahi shangla la, ahi azengtacho bekhyah la la. Amülung tenü, za lisohcho, amülung khüdula mülisohcho, yangdi milang ashula arühsü mülung khüdula pümsohcho, tsuba yongba mii, wükonü arüh müroh-i te zakehjünung ihsa. Khüdubi corona ro bekhyah ro ye. Zakehjünung ko hütsüri tsiba khanglang du, tsukhangrü kehrü tsünü roba tsuba yongba tsü khyonü wünung arüh changta tsunung. Khüdubinü atünung aringnung atsa, hiba tsukhangrü, hiba müphirü. Arüh akang tsü phamülingnü jing, lümbanünü jing, turü, ayangrü, arolirü, nyitsarü, müshirücheh. Nyümong mükhu longri, wünyenye, nyichonyenye, choda pümnyenye, alongdi mühle, hiba müphirü kehrü, azong athangba, atsa khüduba. Lola apüm, tsunü beba, alongdi müli, mütsanü jingko, rümdi khangko, lichoba. Ihsa apümnü, ahi azengtachola, khütang tsitsa, ngure. Ako hiba sako atsa arüh tsü, nyüthre, chah tsü khüduko, arüh nangku, arüh nüpong, arüh müyungza. Müke, afa apüm tsunü khangko, amülungnü arüh mükhichi, arüh tsü khüdubinü chokehchola atsa khüduba, rümchi rachide, nyümong khüdu hiri mülungnü. Abüdongba Jisu Khrista, lakhu tsile, ako yuchicho. Hütsüeko, arüh arührü chodarü, Abüdongba Jisu Khrista-nü la ihsa chah thabo kyangjünung kohle, tunüo abi tsü akyangjüreba tsü ihnü yuchi lile. Hütsüeko akyangjürü atsaeko Jisu yangchiwünung, nyitsarünü ihsa pehjünge, nyitsarünü ihsa mükhichinge, thanyinge, ihsa parü münyi, turü münyinü thsanung kohle, tu akhingchinü hi khingchiro, tange Abüdongba-nü la mülang pehjüba, khyüchonung tsü, khyüchocho du mah tange kyangjünung tsü, apa hiri afala, lola mübisaba, tsunü khangko. Afala athala mümüdhe tange nü tsünü ngu, müyungza longcho tsirübai, nü tsünü ngu, nangku longcho tsirübai. Kamatiyo khürüla nü tsü mii, mükehba, tsukhangrünü, chicho nü tsü mii, apüm tsukhangba, tikehcho sü thsanung kohle, alongdi mühle tange khüta khüta ihsanü Jisu Khrista tsü shirübai, ako arühnü athongcheh, amüla khyaba, shemüsu wücho. Arüh thüre anyüh ko asang la tsü hita yonü lile. Arühnü ashula yaba züdenü yocho. Jisu atsingurü, ihrü te müing, ihrü te müing, ihsa yula la ihrü te müing ako yonü lile, ta parü yula la, "Have mercy on us, have mercy upon us," mahkhang khürü la, "Have pity on us." Ihrü te chomang, ihrü te yanglilüm, ihrü müing, alongdi mühle, nyitsarünü chacha chabe khangko, atsa amütsanü chiko, khüta mütsa, akyangba müngu, adela ihrü kang hütsütoi, tsa, hiba atsa lanü akyangba, hütsü bekhyah, medical science nü, ba tsa kyangjünung mülicho tsai. Arüh alongdi apüm tsünü Khrista, phamüling nü jing, alongdi müliba linge, nyitsarünü mükhi müchonge ihrü tusü kyangkhang la, ihrü tusü tsakhang la, ihrü tusü atbachi ngukhang la, "Have mercy upon us. Have pity on us." Abüdongba, ihrü te chomang nü, ako phamüling bikonü, Abüdongba yang, Jisu Khrista yang arüh thüre rocho. Tu surola linge, alongri surola linge, atsarü papa chiko linge, lümbanü papa chiko linge, ailüm surola, müko müru surola, phamüling papa shirüko linge, sürü akangnü, sürü kuchinü, sürü mülungnü, Abüdongba Jisu Khrista yang, ihrü te chomang ko würo, abinü tu nguchicho, ihsanü khüdu khanglang khüdu, nyicho jowünung mükapnung. Khode arühnü züdecho, khode arühnü yocho, Jisu Khrista-nü, hütsülanü nü kyangko tsing ako müyo. Tange Jisu-nü arüh te yocho, wüng ako nührü jangjang bebürü khyang dhingsoh, yu hi khütang adongde. Wüng ko nührü jangjang tsü bebürü khyang dhingsoh. Recommend, clearance. Bebürü yang wüng, arüh chahnü clearance khyang. Ako Jisu-nü arüh thüre te yocho. Ihnü ihsa amüpala pümrü te khüdu tsingdhing yare. Bebürü wü shirang ako yoba tsü nünü mülalinge, nü la siking la tu lümro nünüsü. Bebürü wü shirang, bebürü tsü tu la liro, khüde pümro. Amülau langnü, ihnü lang müto yonung, Eli bebürü, Samuel, khüila pümcho, arüh, Shilo. Bebürü pümba, bebürü liba, bebürünü dikehba tsü, amübükuh la, bebürü tsü pümcho. Hütsüeko Jisu-nü, ihnü kyangjüko, nührü tsingko müyo. Tange Jisu-nü, hütsüba bekhyah lanü, arüh nyü thüre te, wüng ko nührü jangjang tsü bebürü khyang dhingsoh, wüng, khüde wüngro, amübükuh yang wüng. Yocho nyinü, arüh thüre nyi yang Bible la hita yo lile. Khode yocho nyi arühnü bebürü shirünung amübükuh lang tsü wücho, arüh wü yade, ako yole ko Bible la yo lile. Arüh wü yade, amübükuh yang arüh wü yade, arüh müsacheh khangcho. Hallelujah. Yocho nyi Abüdongba Tsingrangba mübünung amübükuh lang wü yadenü arüh müsacheh khangcho. Hi Tsingrangba yo külüpchehnü chorüba mah. Hütsüeko ihsanü tu müyudsirüba mah la, ijüdunü münyichirüba mah la, ijüdunü mümüdherüba mah la, ijüdunü tu mülümrüba mah la, nü amübü roba, ako rokonü Abüdongba mübüba, hiba amübükuh la mütra yoba, Abüdongba Jisu Khrista-nü sü wüng ako bebürü shirang, bebürü pümba, amübükuh lang tsü wüng, synagogue lang wüng, Shilo lang wüng, amübükuh lang wüng, ako hütsüla bebürü te, hie ako ngusohng, nüpu nübükyü tsü hiba amübükuh yang zürongre, rongre. Sangtamrü adrong, amübü müronge, lasih king müsa likhang la, ih akhümcho, nührü tenü akhümcho ngunung, amübükuh la wüko arüh dhingnü, münyi shita pümnung tenü la, kuh la dangkhidangnang pümnung, yes, khünang tsale, hütsü khütang amüwanung e. Yuje mürü, tangyang. Abüdongba Jisu Khrista-nü hisü yo lile, khüde anyüh ko asang ih nengla shibülung ro, hütsüla ih nührü yola zeh lile. Khüde shibülung ro, ih nührü yola zeh lile. Ai, Sangtamrüti. Nü amübü müro müro yaba. Nüsa nyümong du nührü kulang, lithorü ronung mah-o, shibülungnung mah-o. Nührü kuh tsü amübükuh mah ta nüsü nyümong. Nührü kulang shibülungnung ko. Nü müronge, nüsü nyümong la nü kulang ronung, ako nü lithronü dangkhidangnang khüdu la khyüchaba, nü wü kung yola thrarang benung, lithronü dangkhidangnang jüba. Nünü amübükuh müyangchinge, nünü amübükuh thanyinge, nünü amübü chokehcholange, nünü lithro chokehcholange, ashimükhong chokehcholange. Abüdongbarü amübükuh la pümrüti hi tunü nü tronung ko Sangtamrüti. Abüdongbarü amübükuh yangchirüti hi tunü nü thrarang benung ko Sangtamrüti. Akang lila. Ihsa langrünü yocho roh-i. Tsunyecho, yungyecho yong rüchiba. Khode atsa khüducho, hütsütade du Abüdongba yangchicho, ako hütsütinü kihkhang li Abüdongba yangchichehba. Kung la yüpchonung müli chünye apu ihsa yola. Budhbar, Honibar, Saturday, Wednesday, devotional müdheba rodu roba akang yuzi. Nü lithro la, nünü nguko, ako hütsü akang yuzi. Apu du mah, ta akang yuzi müjürü du mah hila, akyangba ngurüti. Adrong amübükuh yangchirü lile. Tsakeba yangchicho tenü la. Alongdi müliba nü kulang funeral service parü ronung tenü la. Nü akang tsü litenü Abüdongba Jisu Khrista-nü wüng ako bebürü shirang. Wüng bebürü pümba lang tsü nü wüng müpang Abüdongba Jisu Khrista shirücho dunü nü akhümcho ngure ko. Amübükuh lang rocho khu nü müwajüre, nü kyangjüre, nü khümchore, nü tsaying yoba jüre, nü kyashang sore, nü langnüre, nü khyang lümlong jüre, ako nü sharire, ako nü rükure. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsü khyanglangnü nü akang tsü yoba jüba, nünü amübükuh müyangchikhang la alimih la ako sha tirale. Hütsüeko amüi, sanü tsüti, Abüdongba amübükuh yang ronungba tsü, abinü müla licho ko hütsü Abüdongbarünü khyünyüba tsü hütsü. Khode, arüh wüyade, arüh apüm müsacheh kyangjücho, arüh taku, akyangba nguba, aya, akyangba nguko ko. Akheh müyungza müpisa ta akyangba nguko. Aya, kyangbe konung tuo. Khüdubinü, künyang longpi, arüh kulang würü, arüh kurümrüti, ai, ihsa le kyangbe ko. Arüh tsuti beko, kyangbe ko. Inangku müke tange thingho, kyangbe ko. Inabong müke thingho, kyangbe ko. Adela arüh kurümrüti, ako arüh aro lirüti, anitpürüti, mahkhang la tsuzarüti, awa sü le kyangbe ko, ihrü sü le kyangbe ko, aya, künyangtaba linung arüh. Künyangtaba, shutsa la kyangcho nengdang. Akyangba nguba, sünü kyangjücho, müyangchiko, arühnü, müyangchi. Aya, ini kyangko, uwa kyangko, ihrü kurümba sü le kyangba roko, hi tuorü, arüh künyangta. Arüh künyangtanü rüchile tangyang. Arüh yola. Nyü khüdunü la nguchi asi khüdu nguchi lile. Thongyinü bebürü yang wüdesü arüh kyangko müsachehko. Aya. Aparü sü la thingmükangba tuo. Kyangko mah do, nü mii kyangko, aya ihsa kyangko, ihsa thüre apüm kyangko. Arüh taku, tsatsa kulangba. Yuzi thsanungba, tsutu jünite, nyitsarüte, yuzi thsanungba, kyangbe ko, kyangbe ko ko, athongcheh khyüba wüde, nyü khüdu la thingmükangba, aya, ih kyangko, ih tsako, hütsüeko ihnü thali, ih sünü kyangjücho, abi yang wünung epü, wücho, khode abi yang wücho, abinü Jisu Khrista ngucho, Bible la ihsanü thingde hita thalile. Yuva amülanü Tsingrangba nengse thalicho, abinü Jisu jingcha mükhukeh anengse jücho. Jisu jingcha mükhukeh, aya, Jisu, nünü kyangjüko, nünü kyangjüko. Arüh takucha mütikehchoba, khode abinü Jisu jingcha mükhukeh, nünü kyangjücho-e künyangrepü Tsingrangba khyang anengse jo mükhukehcho. Arüh takucha mütikehcho lang khüdu tikeh lile. Ako hütsü apa mah ta King James Version la khai ihsanü khiko, afü apüm shanü kyangbecho-e. Ako yo lile. Kyangjücho-e, apa yoba hütsü du mah, tange hila, thali khire, King James Version lanü, And he said unto him, Arise, go thy way, thy faith hath made thee whole. Nü yudsinü nü füpüm apüm kyangko. Nü yudsinü nü chakeba apüm thali kyangliko. Arüh wo yade, arüh müsachehchoko, ako chünye medical science nü tsukhangrü, müphirü hi kyangjüre. Tange nü akheh müyongza hita shi tsusa peba lichoba, hilanü thali adela mütsukhangnung, hila thali kyangnung, akheh la müyongza la mübisa, mahkhanglang chapekhu, tange hütsü kyangjüko, aza aza mühle. Hilanü losa longpekhu kyangjüko, hila mükehcho sü ihnü nguko, müphirü karoba, hütsü kyangjüko, medical science nü sü kyangjüle, tange abi kheh mükeh. Medical science nü sü kyangjüle, arüh nangku mükeh, nübong mükeh, akyangba nguko. Arüh taku tsü akyangba nguko, tange nangku mükeh, nübong mükeh, kamadeo khürüla nü tsü mükeh, mahkhangla amüchap mükehba linung, mahkhangla aching müyongza mükehba linung, arüh kyangko, sako. Tange hila nye khüdu sünü thalinü, Abüdongba Jisu Khrista yang wücho, only one of them restored completely. Complete, ako yoba. Yuba eko complete. Akheh tsukhangko müyongza, ako aparü la künyangrüba kyangko. Tange khode hiba müyongza tsukhangko alongdi müli Samariaba tsü kyangko ta abinü wü khode Abüdongba Jisu Khrista khyang anengsecho, Khrista jingte mükhukehcho, hütsütade he restored completely. Amüyongza robecho. Abi kyangko ta anangku mükehba sü anangku robecho. Completely whole. KJV la yoba tsü, ako hiba ahiuba Bible e. Abinü nübong mükehba kyangjücho, ta khode abinü thali Jisu Khrista shirücho, nübong robecho. Aparü tenü akyangba nguko arüh taku. Tange arüh la yocho roh-i, akyangba ngunge jingkherü lola mübisa akyangba ngucho. Ta hiba foreign ba, Samaria ba la akyangba ngucho la khüdu binü ba khüdu. Whole means complete. Apüm kyangcho. Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirüti, abi müpaba la, abi müpanung roba la, amüwanung eko, nü amüpa roba tsü, khüdu binü ajingcho amüla eko, hiba tsukhangrü kehba Samaria ba tsü, unbroken, atsanyangcho tusü mühle adela, undivided, changnacho tusü mühle, undiminished, tusü changkacho mühle, sako, athide, ata ayanü khüta nümüsucho, sako akyangba ngucho. Papa eko, akyangba ngunge papa. Abüdongba Jisu Khrista nü kyangchoba pa. Kyangjünge süla abi khyang anengse choba kyangba pa. Ake, afü robecho, akyangba amüla ngucho. Hütsüeko amüi jünirüti. Abüdongba Jisu Khrista zehnü kyangba atsa tsü lede nengdang ako kyangye sang Khrista müzehchola limih shutsa medical science tunü kyangchoba ta yocho münyiba sürünü imo ko khanglang sheli du sheli ro arüh lang. Lango la mübisaba akyangba la nguko tange müyongza mükeh kyangko nangku mükeh kyangko lango la holy hoda, lango la achokehba lireko. Khrista zeh abi khyang anengse cho kyangba tsüla home. Apüm kyangba nü künyang longphi linung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Jisu Khrista rü akyangjürü Tsingrang sürünü abi amüsaba ku yangnü roko yangchiro. As he is worshipping Jesus, his nose come back, his ear come back, his mouth come back, his finger come back. Tsingrangba rü thsayahiya nguchi. His life is made whole and restored. Asi kangnü külüpehjüba arüh taku tenü la lang khüdunü ala nguchiba tsü abinü Abüdongba Jisu Khrista anyüpili yangchicho, ako hütsünü kyangjücho. Hütsüeko Abüdongba yangchiba, Abüdongba amübükuh yang roba, ako abi te shangrü thsachehba tsü, Abüdongba-nü thsayahiya nguchire, ako Abüdongba rü thsayahiya tsü lede nengdang. Nü kukhila, nü jüthela nyükala, hiba tsukhangrü kehba atsa du mahba, ayunglangnü mümüdheba tsüse, müsinü rüse, atsa, thela nyekala müke mükhuda lirü mah-o, Khrista yang thalirong. Abüdongba Jisu Khrista-nü thsayahiya la khyangchanung. Tsuzarü ko turü kala münyichehta alongdi müli, khüta mütsa chünye sü, shomülang sü, adu sü, phamüling khi phamüling lirü mah-o, Khrista yang thalirong. Abinü thsayahiya la Samaria pa roh-i akyangba, aparü tenü ala nü akang la nguchinung, Abüdongba-nü tronung. Khrista yang rong, Abüdongba Khrista yang rocho, tusü akosha mühle. Abinü Job roh-i, Abüdongba Tsingrangba-nü nü thali recover thsajünung, restore thsajünung, ako hi yocho roh-i, completely, apümere, apümere, atha du kyangjüba, atha la athing mükehre. Akyang le kyangko mah pala, hütsü mah ko, Khrista yang rorüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü thsayahiya nguchinung, achangka tsü, Mark 5 la, khode ihsanü, azengtacho khidhing würünang, hila, nyüh khüdu, amünyi nünü, khütang achongcha jüba, phamülingnü, lichoba, ihsanü ngulile. Jisu Khrista yang abi hiba, demon possessed, khüdubinü amünyi nünü rangba, kongyo la abi müling, akang ayong lirübai, lung hiroba, afa apüm ajangjang tsenarübai, chinarübai, ih mütsa, ih amükhyu, ih khüdubinü amütsa, sünüsü müthing yaba, ajangjang afa apüm chinarüba, afa apüm tsenarüba, wükonü abi, arüba la, jenjernü, ihsanü rü yoba nye, abi chah amünyi kehrü thsachonü, hütsü apüm tonarübai, hütsütade, Jisu Khrista-nü abi te tu yocho. Jisu Khrista-nü, "What is your name?" Abinü lalingko, "My name is Legion, for we are many." Ako yolile Bible la. Ih neng Legion tunüo ihrü khütango-e. Ihrü khütango-e. Hi atünung eko. Ihrü khütango-e. Military term la, ala tsü Roman. Military term la, khode Legion ako yoro, 3,000 to 6,000 sipai, hütsüde tsü Legion ako tsire. 6,000 Legion. Hütsüeko hiba amünyinü rangba liba abi chah tsü amünyi 6000 nü yangthsathsa. Hütsünü abi khingchi licho, abinü müdhele, hütsüeko abinü Abüdongba Jisu Khrista yang roba, ih kyangjang, ite chomang. Khrista yang rocho, amübükuh yang rocho, abi yangchicho, ih kyangjang, ih bachijang, yujeba khode Abüdongba Jisu Khrista yang rocho, hiba amünyi tsü Abüdongba-nü ih pehjücho, ako hiri amünyi apüm chüroba shaka chah züducho, shaka adi shashanü longthong la züdu süchoba yukheh nünü Mark 5 la lede yuchire. Abüdongba Jisu Khrista yang sürü roro, kyangjüreko, bachijüreko, ko lede nengdang. Amüi ihsanü tsüdi, nü phamüling lirü mah-o kukhi la, amülung la phamüling lirü mah-o, nü akang la mükyangchehba atsa arüba lirü mah-o, saying kang li khürü mürüsehchehko nü jangjangnü mükohchehko lirü mah-o. Hiba phamüling lümbanü alongri apüm biba. Müphirü kehrü, tsukhangrü kehrü arüh thüre roh-i Abüdongba yang rong. Amünyi mütsingnü rüko lirü, hiba Legion. Hitoi nü rüko lirü, Abüdongba yang khode rocho, kyangjücho roh-i, ih pehjücho roh-i, Abüdongba-nü chünye, nü akang la arüba, phamüling hi apüm kohjünung, tange, Jisu Khrista-nü yo lile, wüng bebürü khyang ngusohng. Abüdongba kuh yangchingnü, Abüdongba müingnü, Abüdongba te shangrü thsangnü, nü phamüling apüm hütsülanü, Abüdongba-nü thsado pehjünung. Khrista te shangrü thsako tsürü, Abüdongba kuh yangchirü, abi te mütozah shangrü thsanü tsürüti, abinü kyangjüre, abinü twachijüre. Kyangjüba, twachijüba tu tsü müta kutsüp yoba jüre, Abüdongba yang rong, abi tu tsü achangka müliba Tsingrang, Khrista tsü akyangjürü Tsingrang. Ihsa müchangnü yamüsunung. Ihsa müchangnü yamüsunung. Amüi san atsati. Yu khüdu yonü. Hilanü changkanyüre. Nü yutsirü kang khüdu. Tsale mütsale nge Khrista müdhepehko nünü. Tsale mütsale nge nünü Abüdongba Jisu Khrista te. Ih adela nü mono kangnung epü ih pehko nyümong khüdu nü yu khariri. Hütsüeko amüi san atsati. Khrista te shangrü thsaba, abi ku müyangchiba, abi müyangchiba. Müphirü kehrünü, Khrista yangchiba shirücho roh-i. Amünyi mütsingnü, rü libanü, Khrista yangchiba shirücho roh-i. Nünü thali shirüba du, nü kyangnung, alechehba ngunung. Tula rü liro, akyangba münguba liro, Khrista yangrong, Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye, nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista khyang, ihsa kang apüm piyochonü, ihsa müchangnü, dangkhidangnang, hiba amüba kangdire.